mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni mapulogalamu yathu ino ndipo mapulogalamu yathu ya lero muli ndine m'bale wanu Benjero Kondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu area 36 Ulongwe. Komanso monga mwa nthawi zonse mapulogalamu yathu ya tsiku la lero ndilinso ndi m'bale wanga uyu. Ine ndine Namanika Malunje, mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe m'mudzi mwa Sandolisa. Tiyamikire kwa tonse amene timakhalira limodzi mu pulogalamu imeneyi chifukwa timatha kuona ndithu anthu timalandira mafunso osiyanasiyana okudza pulogalamu imeneyi zimene ifenso zimatithandizira kwambiri komanso timathandizana kuphunzira bwino kuchokera buku lopatulika. Tikumbukire pulogalamu imeneyi yakutipatsira ndani School Biblical Studies amene akupitiriza kutidziwitsa zokudza mwayi wa iwo amene angafuna kuphunzira Baibulo ku skulu imeneyi kwa zaka ziwiri mwaulere. Skulu imeneyi imafuna munthu wamuna wa mpingo wa Khristu komanso woti ndi certificate yake ya Form 4. Anthu amene ali ndi zoyenera zimene zakuzotipeza kugwiritsa ntchito namba imene ipereka mapeto imene mukuzofunsa zokudza pulogalamu iyi komanso zokudza skulu. Komanso tikudziwitseni mapulogalamu amenewa amapezekanso pa page yathu ya pa YouTube. Mungayang'ana Lilongwe School Biblical Studies kudzapeza maphunziro amenewa komanso maphunziro ena osiyanasiyana ochokera buku lopatulika. M'bale wathu Malunje, tikuyamikireni pa nthawi zambiri makhala tili limodzi tikutithandizira pa pulogalamu imeneyi. Leronso tifuna tikambiraneponso pa phunziro lina limene ambirinso mwina amakhala ndi mafunso ambiri. Makamaka pa phunziro lokhudza Mulungu kapena umulungu. Mwina utafunsa munthu kunena kuti Mulungu ndi ndani, anakonza kutipatsa mayankho osiyanasiyana, amene analenga, amene anapangisa kuzitiuza zinthu zambiri. Koma tikufuna mutithandize potiyankha pogwiritsa ntchito Baibulo. Kodi munthu atafunsa kunena kuti inu ndimakuvani makamba za Mulungu, kodi Mulungu ndi ndani? Tiyenera kuti munthu timuyankhe kuti Mulungu ndi ndani pochokera mu kupatulika Baibulo. Zikomo kwambiri. Poyamba ndithokoze chifukwa chobweretsa phunziro limeneli, ndi phunziro lofunikira kwambiri pakati pathu. Sitingamapembedze komanso kumatumikira koma amene mupembedze ndi kumutumikira osamudziwa. Ayi. Chinthu chimodzinso chimene chili chofunika kwambiri kuti munthu akalandire moyo osatha ndiko kumudziwitsitsa Mulungu. Ndikumbukira nthawi imene Yesu asanachoke pa dziko lapansi kupita kumwamba amapempherera ophunzira ake, tikamaona pa Yohane chapter 17 verse yake yachitatu. Mupemphero lake Yesu adayikamo mawu onena kuti koma moyo osatha ndiwu pafunika kuti anthu akadziwe inu Mulungu woona ndi Yesu Khristu amene mudamtuma. Choncho ngati Yesu amanena kuti moyo osatha pafunika anthu akadziwe Mulungu woona, ndiye kuti adaonadi kuti munthu akapeze moyo osatha pafunika chinthu chimenechi akhale nacho. Choncho chifukwa chake ndikuyamikira chifukwa chobweretsa phunziro limeneli makamaka lokhudza Mulungu. Pafunso lanu mafunsa kuti kodi tingati Mulungu ndi ndani? Kati pano ndiyankhe funso lanu makamaka ndiliyankha magawo awiri. Tikamakamba zokhudza Mulungu, tikukamba za Mulengi amene analenga dziko, ife anthu komanso zonse zokhalamo komanso ngakhale kumwamba. Zimene maso athu amaona ngakhalenso zimene maso athu amaperewera koma zilipo zinalengedwa ndi Mulungu. Malemba alipo mwachitsanzo tikaona buku la Yohane chapter 1 kuyambira verse 1 mpaka na verse yake yachitatu. Pamene pakuti pachiyambi panali mawu ndipo mawu anali kwa Mulungu ndipo mawu ndiye Mulungu. Awa anali pachiyambi kwa Mulungu, zonse zinalengedwa ndi Iye ndipo popanda Iye sikunalengedwa kanthu kalikonse kolengedwa. Mawu amene akupezeka pa buku limeneli akutitsimikizira kuti zonse zimene timaona kuti zilengedwe zinalengedwa ndi Mulungu. Ndipo atsimikizira kuti kukanakhala popanda Mulungu kunalibe cholengedwa. Choncho tikaonanso buku la Hebrew chapter 1 kuyambira verse 1 mpaka na verse yake ya 3.
Pa vesi 1 akuti kale Mulungu analankhula ndi makolo mwa aneneri m'manenedwe ambiri ndi mosiyanasiyana, koma pakutha pache pa masiku ano analankhula ndi ife ndi mwana amene anamuyika olowa nyumba wa zonse. Mwa Yesu analenga mayiko ndi amwamba omwe. Mlembi wa buku la Heberi akunena kuti kale Mulungu analankhula ndi makolo athu kudzera mwa aneneri komanso m'njira zina zosiyanasiyana, koma pakutha pa masiku ano analankhula ndi ife kudzera mwa mwana amene anamuyika olowa nyumba wa zonse. Mwa Yesu Mulungu ndi amene analenga dziko ndi mayiko amwamba omwe. Choncho Mulungu amene tulankhulayo ndi amene adayimika chilengedwe chonse chimene chimapezeka pa dziko lapansi komanso kumwamba. Tikabwerera m'buku la Miyambo chapter 8 kuyambira verse 22, pamene pandithu panafotokozereka mmene Mulungu anayalira chilengedwe, zimene zikutsimikiza kuti Mulungu ndi amene adalenga zinthu zonse. Tikabwera mu gawo lachiwiri la kuona zokhudza Mulungu ameneyo, tionapo pa buku la Exodo chapter 3 tiyamba kuwerenga mu verse yake ya 13. Pa Exodo chapter 3 verse yake ya 13 akuti, ndipo Mose anati kwa Mulungu, onani pakufika ine kwa ana Israeli ndi kunena nawo, Mulungu wa makolo anu wandituma kwa inu, ndipo akanena ndi ine, dzina lake ndani ndikanena nawo chiyani? Verse 14. Ndipo Mulungu anati kwa Mose, ine ndine yemwe ndili ine. Anatinso, ukatero ndi ana Israeli, ine ndine wandituma kwa inu. Verse 15. Ndipo Mulungu ananenanso kwa Mose, ukatero ndi ana Israeli, Yehova Mulungu wa makolo anu, Mulungu wa Abrahamu, Mulungu wa Isake ndi Mulungu wa Yakobo anandituma kwa inu. Ili ndi dzina langa nthawi yosatha. Ichi ndi chikumbukiro changa m'mibado. Panali nthawi ina Mulungu ameneyo anamutuma Mose kuti akazonde ana Israeli mwa Igupto. Ndiye pamene Mose amalandira ulendowu adakumbukira kuti mwina kutheka kuti anyamuka apita mwa Igupto kukazonda Israeli. Ndiye akawafotokozera ndithu kuti Mulungu wandionekera ndipo wandituma kuti ndizakuzondera. Ndiye Mose amati mwina kutheka aja azikafuna akadziwa kuti Mulungu anakuonekerayo dzina lake ndani, kuti ndingawa yake ndani. Ndiye Mulungu amamuwuza kuti ukanene kuti ine ndine amene ndili, ndi amene wakutuma. Ukanena kuti ine ndine wandituma, wapitirizaso kunena kuti ine ndine Yehova. Choncho Mulungu anadziwikapo ndi dzina limeneli pamene amamutuma Mose kupita mu Aigupto. Choncho mukafunsa kuti Mulungu ndi ndani, pakadali pano ndiyankhe funso lanu m'magawo amenewa. Ndi amene analilenga, adalenga dziko komanso kumwamba ndi zonse zokhalamo. Komanso anadziwikapo ndi dzina limeneli pamene amamutuma Mose mu Aigupto. Ndithudi. Tiyamikire chifukwa mwatithandiza kugwiritsa ntchito Baibulo potiyankha kuti Mulungu ndi ndani. Taonapo kutionetsa ndithu kuti Mulungu ndi amene analenga dziko. Iye ndiye mwini wa chilengedwe, iye ndi amene ali ndi mphamvu zotha kulenga. Tiyamikire chifukwa mwatithandiza poyankha pafunso lathu loyamba limene timakhala nalo pa zokhudza Mulungu. Nthawi zina tikukhalanso mu dziko limene anthu tili ndi maganizo ambiri. Tikuganiza zinthu mosiyanasiyana. Nthawi zina anthu ena timabwera ndi maganizo onena kuti pali Mulungu mmodzi mwa atatu. Kodi mfundo imene mukuzoyilungusola motani Baibulo? Zikomo kwambiri. Panayenera ndithu kuti maganizo amene wakhalepo makamaka potengeranso mmene Baibulo timalimvera. Mawu amene okamba za Mulungu mmodzi mwa atatu amabwera chifukwa cha mmene Baibulo limatiphunzitsira. Koyamba pamene Mulungu amafuna kulenga munthu kapena kulenga wanthu, tikamaona pa Genesis chapter 1 mu verse yake ya 26 pali mawu onena kuti, ndipo anati Mulungu tipange munthu m'chifanizo chathu monga mwa chikhalidwe chathu, alamulire pa nsomba za m'nyanja ndi pa mbalame za mlengalenga ndi pa ng'ombe ndi pa dziko lonse lapansi ndi pa zonse zokwawa. Mawu amene waonena kuti tipange munthu m'chifanizo chathu
mawu akuti tipange akutanthauza kuti wolankhulayo akuonetsa ndithu kuti alipo angapo chathu. Kukanakhala kuti amalankhula mwa iye yekha ndithu akananena kuti ndipange munthu kapena ndipanga munthu mchifaniziro changa, koma apa anena kuti tipange munthu mchifaniziro chathu. Mawu awa akutanthauza kuti wolankhulayo akulankhula mongapo. Mawu ofanana ndi omwewa aliponso pa Genesis chapter 11 pa verse yake ya 7. Pa Genesis chapter 11 verse 7 pali mawu akuti tiyeni titsike pomwepo tisokoneze chinenedwe chawo kuti wina asamvere chinenedwe cha nzake. Anthu atangolemba kumene kulengedwa anangolengedwa kumene pa dziko lapansi kuti wayamba kuchuluka, panali kaganizo kuti timanga nsanja yayitali tolinga kuti tidzagwiritse ntchito pofuna kukaona Mulungu. Maganizo amenewa anali wolakwika chifukwa Mulungu mwini wake anachimika chilengedwe mmene adachimikira. Choncho pamene Mulungu anaona machitidwe amenewa ndiye sanakondwere nawo. Ndiye chifukwa chake Mulungu polankhula wanena kuti taonani zimene anthu akupanga, tiye titsike kuti tisokoneze kuti munthu asamvere chilankhulidwe cha nzake. Mawu onena kuti tiye titsike ndiye kuti akufanana ndi mawu amene ali pa Genesis 1 verse yake 26. Chifukwa ndi wolankhulayo aonese kuti akuyimira ongapo. Choncho akatchulidwe kotereka nkamene kakubweretsa kuti Mulungu amene alipo angapo. Tikabwerenso mchipangano chatsopano mumapezeka mawu amene atithandize makamaka pomvetsanso fundo imeneyi. Tikabwera mu buku la 2 Petro chapter 1, pa 2 Petro chapter 1 mu verse yake ya 3 pali mawu onena kuti popeza mphamvu ya Mulungu wake idatipatsa ife zonse zapamoyo ndi chipembedzo mwachidziwitso cha iye amene anatitana ife ku ulemerero ndi kukoma wake wa iye yekha. Ponena kuti mphamvu ya umulungu, mawu akuti umulungu ndi mawu amene amayimira kuchuluka. Choncho mawu ofanananso ndi omwewa alembedwaponso pa Roma chapter 1 verse yake ya 29 kuti zonse zimene ife timayenera kuchita timayenera kuti tidziwe kuti zimachitika kuchokera ku mphamvu ya umulungu. Mawu akuti umulunguwa ndi amene akugwirizanitsa ndi mawu amene tawapeza mu chipangano chakale kuti akuyimira kuchuluka. Choncho chifukwa chakuti mawu akuti umulungu akuonetsa kuchuluka mofanana ndi mene pa Genesis chapter 1 verse yake ya 26 komanso pa Genesis 11 verse yake ya 7 akuonetsa ndithu kuti olankhulayo pokhala akuonetsa kuti alipo angapo, pamene pakuonetsa kuti tibwere pa fundo lina kuti ndiye kuti pa angapo akhuzipezeka kuti alipo angapo. Chifukwa apa akuonetsa kuti alipo angapo, koma tsopano kuti tidziwe kuti nanga mawu akuti alipo angapo akubwera motani. Tikabwera pa Mateyu chapter 3, Mateyu chapter 3 pa verse 16 ndi 17, pamene pali mawu onena kuti ndipo Yesu pamene anabatizidwa pomwepo anatuluka m'madzi, ndipo onani miyamba inamutsegukira iye, ndipo anapenya Mzimu wa Mulungu wakutsika ngati nkhunda nudza nochokera pa iye. Ndipo onani mawu akuchokera ku miyamba akuti uyu ndiye mwana wanga wokondedwa, mwa iyeyu ndikondwera. Apa pakuonetsapo magawo atatu. Yesu nthawi imene amabatizidwa mu mtsinje wa Yorodani pano pa dziko lapansi pano, ali kubatizidwa kumwamba kudachoka Mzimu Woyera wamuonekera ngati nkhunda mdzatera pa Yesu. Ndipo zikatatero ndi pamene pamamveka mawu ochokera kumwamba akunena kuti uyo ndiye mwana wanga okondedwa, mwa iyeyu ndikondwera. Pamene patsopano tikuonapo magawo atatu. Magawo amenewa muwapezanso pa Mateyu 28 verse yake ya 19. Pa Mateyu chapter 28 mu verse yake ya 19 pali mawu onena kuti chifukwa chache mukani phunzitsani anthu a mitundu yonse ndi kuwabatiza iwo m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndiye kuti pangataona pa Mateyu chapter 3 verse yake 16 17
pamenenso Yesu akupereka ulamuliro kwa ophunzira wake kuti mukabatiza anthu mu dzina la Atate, la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Pamene patsopano palubwera mulingo tsopano. Poyamba timaganizira kuti alipo angapo, koma angapo akasitimadziwa kuti ndangati. Kuti mte, kuti kapena ngopita pamene. Ndi apa pamene pamabwera fundo onena kuti pali Mulungu mmodzi mwa Atatu. Atatu tikamba za Atate, Yesu ndi Mzimu Woyera. Choncho ngati pali ndi mawu patsiko lapansi pano anthu amalankhula kuti pali Mulungu mmodzi mwa Atatu, zimenezi zimabwera lipolinga limene Baibulo lunene. Ndithudi. Ndiye yapo matithandiza kuti taona ndithu kuchokera kuwololeka kuti pali Yesu, Mzimu komanso Mulungu Atate. Yeah. Maganizo amene wanthu timakhala nawo ndithu matithandizanso kuchokera buku lopatulika. Komanso nthawi zina anthube timapitiriza lokha amene mafunso ambiri. Yeah. Tinamvapo anthu ena amene amafotokoza kunena kuti yayi sizili choncho. Yeah. Yesu ndiye mweyo ndi Tateyo, komanso Yesu ndiye mweyo ndi Mzimuyo. Yeah. Ngakhale mwali yanga kulero alipo Atatu, koma kaganizidwe kameneka ngoti katungiranso kuna Baibulo kumina mapesa amene simafike kuti tithandize pa anthu kubwera ndi maganizo loti tikakamba za Yesu ndi Atate omweyo. Yeah. Kapena Yesu yemweyo ndi Mzimu yemweyo. Usati ngati kuti ndi Atatu chochayi. Zikomo kwambiri. Anthu akuganiza zimenezo potengera kuti kuganiza kosavuta. Komabe tikabwera buku lopatulika Baibulo limafuna ndithu kuti litionetse kuti Atate alipo, Yesu alipo, Mzimu Woyeranso alipo. Yeah. Mwina kutheka tusanamvetse bwino chimene Yesu nthawi zina amalankhula. Nthawi zina Yesu amanena kuti tikaona pa buku la Yohane chapter 14, pa buku limene la Yohane chapter 14 tiwerengapo kuyambira verse 7. Pamene pakuti mukadazindikira ine mukadadziwa Atate wanganso. Kuyambira tsopano mumuzindikira iye ndipo mwamuona iye. Filipo ananena kwa iye, Ambuye tionetsereni ife Atate ndipo chitikwanira. Yesu ananena naye, kodi ndili ndi inu nthawi yayikulu yotere ndipo suzindikira Filipo? Iye amene wandiona ine waona Atate. Unena iwe bwanji mutionetsere Atate? Sukhulupirira kodi kuti ndili ine mwa Atate ndi Atate ali mwa ine? Mawu amene ndinena ine mwa inu sindilankhula kwa ine ndekha, koma Atate okhala mwa ine achita ntchito zake. Mwina anthu chifukwa cholakwa kumvetsa chimene Yesu amafunira pa mfundo iyi. Chifukwa amatero kuti Yesuyo ndi Atate amene. Koma pa Yesu chimene amafuna nawo kuti chimene Atate akadakhala kuti wabwera kudzachita chimodzimodzi chimene ndichita ine. Ndiye kuti simungafuna Atate pa chinthu china kuti chinthu chimene Atate akabwera techera chomwe ndichita ine. Hayi. Chimodzimodzi ngati mutafuna Atate, chimodzimodzi ndichita ndani? Ndichita ine. Chifukwa ine nkamachita zinthu sindichita mwa ine ndekha, amachita mu mgwirizano. Yesu sachita kanthu payekha, Atate sachita chinthu payekha, amachita zinthu zawo katani akagwirizana. Choncho maonena kuti ine ndi Atate ndife amodzi, kapena kuti amene waona ine waona Atate, safuna kutanthauza kuti ndi kuti Atate kulibe ndi yemwe. Ayi. Choncho maganizo amenewa alipo ndithu mwina koganizira kuti Yesu yemweyo ndi Atate ndi Mzimu Woyera. Ayi. Atate alipo, Yesu alipo, Mzimu Woyera ulipo. Monga sotaona pa Mateyu chapter 3 kuti pamene Yesu amabatizira mu mtsinje wa Yorodani, Mzimu Woyera adatsika. Pamene Yesu adali kumwamba nalankhula kuti uyu ndiye mwana wanga wokondedwa, mwa iyeyu ndikondwera. Choncho pa mawu amenewa akutitsimikizira ndithu kuti Atate ndi wina, Yesu ndi wina, Mzimu Woyera ndi wina. Koma iwo amatchedwa mmodzi chifukwa cha zili ngati mene Baibulo kuti mina anthu amvetse bwino. Pamene munakwatira, ine sinakwatira. Baibulo nena kuti mwamuna akakwatira mkazi imakhala chinthu chibiri modzi. Koma masomo athu tiona kuti mulipo, mkazinso alipo. Tsono bwanji Baibulo lili ndi chinthu chimodzi mationa kwa magawo awiri inde. Ndiye kuti mulipo awiri koma mulipo mmodzi koma mwa awiri. Ndiye tsono pamene tikuona kuti ndinu thupi limodzi,
ndiye wina ngati hayi kali ino ndiye mkaziyo iniso ndi mwamuna hayi mwamuna alipo ndi mkaziso alipo omwe kwa zizo zimachita mu mgwirizano ndi papa lero kuti tupilingale choncho mmene tingamvetsere fundo imene tidziwenso kuti Yesu ndi wina, Atate ndi wina, Mzimu Woyera ndi wina, koma atchedwa mmodzi chifukwa cha mgwirizano wa kachitidwe kawo ndithudi iyayi zikuonetsa ndithu kuti chokufunika tizikhala ndi nthawi tifuna kuwerenga Baibulo ndipetse. Nthawi zina anthu ambiri chifukwa chosafuna kukhala ndi nthawi kuwerenga Baibulo mpaka pena timayankhula zinthu zina zimene zizosemphana ndi mawu kumalankhula za maganizo basi koma ukawerenga maganizo aja umasintha. Tiyamikire kwambiri chifukwa apostolo mwakamba fundo ina imene ili yothandiza imene anthu makhala ndi mafunso ambiri. Pamene tikupita kumapeto kwa programu yathu tinaonanso ndi chinthu chofunikira kuti mutithandizire apa. Tudziwa timwayamba kutithandiza kuona mafunso ena amene nawo, koma tikufuna kuti timotsindika kuchokera buku lopatulika. Tikukhala mu dziko limene anthu ena amaganiza kuti kapena amanena kuti tikakamba za Mulungu timakamba za Atate okha. Kunena kuti Yesu ni Mulungu sizoona. Kapena kunena kuti Mzimu Woyera ni Mulungu sizoona ayi. Mulungu alipo mmodzi ndipo ndi Atate. Tudziwa mwatithandiza kunena kuti tikakamba za Mulungu mmodzi zotanthauza chani. Komabe tiyenda kufunsa funso ili chifukwa cha mafunso amene timakhala nawo ndithu. Kodi munthu anamanena kuti Atate okha ndiye Mulungu, koma Yesu si Mulungu, Mzimu Woyera si Mulungu. Mukoza tiyankha bwanji kugwiza ntchito buku lopatulika amene Mulungu anatipatsa? Zikomo kwambiri. Chinthu china chimene chifunika kuti mwasanga amvetse bwino. Mulungu ndi amene ali mkulu wotiyenera kumpembedza. Popeza Mulungu ndi amene tiyenera kumpembedza, sitiyenera kupembedza chilichonse, koma woyempembedza ndi ndani? Ndi Mulungu. Tikaona pa buku la Machitidwe chapter 10 mu verse yake ya 24, Machitidwe chapter 10 kuyambira verse 24, pamene patifuna kuti payambe kutiwongolerawo kuti timvetse bwino zokhudzana ndi Yesu. Pa verse yake ya 24 akuti ndipo mamake analowa m'Kaisareya, koma Korneliyo anali kudikira iwo atasonkhanitsa abale ake ndi mabwenzi ake enieni. Ndipo panali pakulowa Petulo, Korneliyo anakumana naye, nagwa pa mapazi ake namulambira. Koma Petulo anamutsa iye nanena, nyamuka, inenso ndine munthu. Panali Kenturiyo Korneliyo amene anafuna kuti akathandizidwe kuti chipulumutso akhoza kuchipeza bwanji kwa mtumwi Petulo. Petulo amene anayitanidwa kwa Kenturiyo Korneliyo, ndiye Petulo atapita kwa Kenturiyo Korneliyo, nthawi imene kuti Kenturiyo Korneliyo atasonkhanitsa pabanja pake abale ake kuti tidikire Petro adzatimunikire zikudza chipulumutso. Ndiye akuti pamene Petro anangofika ku nyumba kwa Kenturiyo Korneliyo ja anagwa pa mapazi a Petro namulambira. Ndiye Petro adati, usandilambire ine, chifukwa inenso ndine munthu. Tikabwera pa Chivumbulutso chapter 22, Chivumbulutso chapter 22 pa verse yake ya 8. Ndipo ine Yohane ndine wakumva ndi wakupenya izi. Ndipo pamene ndinamva ndi kupenya, ndinagwa pansi kulambira pa mapazi a mngelo wakundionetsa izo. Ndipo ananena naye, tapenya, usachite, ndine kapolo mzako. Ndine mzawo wa abale ako aneneri ndi wa iwo akusunga mawu a buku ili, lambira Mulungu. Buku la Chivumbulutso linalembedwa ndi mtumwi Yohane, koma amene amamuthandizira mngelo wongolera amene zoyenera kuti zilembedwezo. Pamene ntchito inali kumapeto yolemba buku la Chivumbulutso, ndi akuti Yohane adagwa pa mapazi a mngelo wakundionetsa zimenezi kumulambira. Ndiye mngelo adati, ine sindine woyenera kundilambira, koma ngati ufuna kulambira, lambira ndani? Lambira Mulungu. Ndiye kuti buku lopatulika Baibulo limationetsa ndithu kuti sitiyenera kulambira mngelo, sitiyenera kulambira anthu okha,
koma ngati ali woyenera kuwalambira akalona mulambira ndi Mulungu. Pamene naona kuti woyenera kumulambira ndi Mulungu, funso nkumati kodi Yesu ndi woyenera kumulambira? Ngati ndi woyenera kumulambira, ndiye kuti pamene patipatse yankho lakuti ndiye kuti ndi Mulungu. Tikamaona buku la Mateyu chapter 28 pa verse yake ya 19, tiyambira verse yake ya 16. Mateyu chapter 28 kuyambira verse yake ya 16. Akuti koma ophunzira 11 anamuka ku Galileya ku phiri kumene Yesu anawapangira. Ndipo pamene anamuona iye anamulambira, koma ena anakayika. Ndipo Yesu anadza nalankhulana nawo nanena, mphamvu zonse zapatsidwa kwa ine kumwamba ndi pa dziko lapansi. Pamene Yesu anauka kwa akufa anawuza ophunzira ake kuti aonana nawo ku Galileya. Ndiye adapita kumeneko akuti ophunzira wena odakamulambira pamene odakayika. Ndiye Yesu apo walimbikitsa okayika anawuza kuti kuchokera kumwamba ndi dziko lapansi mphamvu zonse zili. Ndiye kuti apa Yesu amafuna kuwalimbikitsa okayikira kuti osakayikire ndi woyenera kumulambira. Koma paja tisayiwale kuti padzamukira nena kuti woyenera kumulambira ndi ndani? Ndi Mulungu. Choncho ngati Yesu anamulambira ndiye kuti Yesu ndiye kuti ndi Mulungu. Komanso tili kuona kumulambira pa buku la Luka chapter 24 verse 51 mpaka 53 pamene amalambirana nawo akuti ophunzira odamulambira. Timalize makamaka poyankha funso lanu pa Yohane chapter 20. Buku limene la Yohane chapter 20 mu verse yake ya 28. Pa Yohane chapter 20 verse yake ya 28 akuti Thomas anayankha nati kwa iye, Ambuye wanga ndi Mulungu wanga. Yesu ananena kwa iye, chifukwa wandiona ine wakhulupirira? Wodala iwo akukhulupirira ngakhale sanaone. Nthawi imene Yesu anauka anaonekera ophunzira wake, koma Thomas palibe. Ndiye ophunzira anzake adadzamuwuza Ambuye kuti Yesu tamuona. Ayi, ine sindingakhulupirire pokhapokhapo nditamuona maso nditatenga chala chake kuyika m'mabala mwake. Ndiye inadzakwana nthawi imene tsopano Yesu ndi ophunzira ake akumana pamodzi, Thomas alipo. Ndiye Yesu amati, ndamva kuti iwe umakayika, ndine bweretsa chala chako kuti ubise m'mabala. Ndiye Thomas aonena kuti Ambuye wanga, Mulungu wanga. Awuza tani zimenezo? Yesu. Ndiye kuti ngati Thomas amanena kuti Yesu ndi Mulungu wake ndi Ambuye wake, ndiye Yesu anena kuti zoonetsa kuti wakhulupirire chifukwa chokuti wandiona. Ndiye kuti pamene pa Yesu awukana kuti ndi Mulungu. Mzimu Woyera ndi Mulungu. Tikamaona Mateyu chapter 5 kuyambira verse 1 mpaka verse 3 atsimikiza ndithu kuti Mzimu Woyera, Yesu ndi Atate onse ndi Mulungu. Koma amatchedwa Mulungu mmodzi chifukwa choti amayikira zonse mumupeza. Pamene mwafotokoza zokhudza Yesu kuti ndi Mulungu, mwatithandiza kwambiri chifukwa Baibulo limene anena choncho. Mwaronetsa kuti munthu sangalambire munthu zake. Mwaronetsa kuti munthu sangalambire ngelo. Koma ndokhalira lambira Mulungu. Ndetaonapo zitsanzo ndithu zozeza kuti anthu amalambira Yesu. Komanso pamene makamba za Mulungu tikukumbuka buku la Genesis chapter 1 verse 16 cha pa verse 26 kuti tilenge munthu chifaniziro chathu. Tikaona mabuku la Akolosi chapter 1 verse 16 pamene Paulo amalemba buku limene la Khristu kwa Akolosi analemba mawu awa tilenge pa verse ya 16 pa Akolosi. Akunena kuti pakuti mwa iye zinalengedwa zonse zamwamba ndi za pa dziko, zooneka ndi zosaoneka, kapena mipando yachifumu, kapena maufumu, kapena maukulu, kapena maulamuliro. Zinthu zonse zinalengedwa mwa iye ndi kwa iye. Ndipo iye ali woyamba wa zonse, ndipo zonse zigwirizana pamodzi mwa iye. Ndipo iye ali mutu wa thupi, mpingo wa kapeseni masitsereka. Ndeti tikuona ndithu Paulo mbele ya Khristu kwa Akolosi akauza ndithu kuti Yesu analenga zonse. Ndipo olenga ndi Mulungu. Lenga ndi Yesu analenga zonse, silingaliro Yesu si Mulungu. Ndipo olenga ndi Mulungu. Tiyamikire kwambiri chifukwa mwatipatsa mayankho ofunikira pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku.
tadziwa zimene Baibulo limanena zokhudza Mulungu. Yeah. Pa programu yathu ya tsiku la lero munali ndine m'bale wanu Vijero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36, komanso nali ndi m'bale wathu uyu Namanika Malunje mmodzi bwala ali mu mpingo wa Khristu kuchokera ku Milundu ku Lilongwe mmodzi masanduliza. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona